Мақтаныш болсын, не болсын деп өзімді өзім шаштым. Мақтаныш болсын. Несие алдыңыздар? Несие алдық. Мысалға мен қарызданып алатын жігітке тимес едім. Оған қалай қарайсыз? Той жасаған дұрыс деп ойлаймын мен. Мен баламды бір той жасап бермесем болмайды деп, кафеде ақшасын толық төлеймін, сол үйде бір сөтке қалқпаған құдаларды да көрдім көзім менің. Мәселе тойда емес, мәселе арғыра екі жастың бақыты болып кетуіне емес па? Бүгін